Nyoe uroe nyoe taudép susah, tamaté nyang leubeh jeuet. Ya kan? Dan nyang kiban udép nyang susah pun leubeh, kok jai masalah. Mana maté kita jai masalah udép. Tapikir-pikir keu dosa, tapikir-pikir keu ibadat. Alah dudoe tapeuhom, ka keuhom, hai kok pikir, jangan keuhina nyaman. Agak pikir, ya, ya. Kena peungeut droe laju. Meunyoe pikir-pikir susah tu. Meunyoe maté roh manyak hana risiko. Hai memang itu hana amalan. Amalan hana, hana balasan pahala nyoe pahala jih. Tapi walaupun hana amalan, hana lam nuraka dia. Ada lam syurga, preman lam syurga jadi. Hai sempurna. Ya kan? Ya. Tapi, meunyoe pasti beriman, pasti pelaku amal saleh, dan hidup melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, selalu mengajak orang lain pada kebaikan. Ha, itu tidak rugi. Maka nyan masalah jih. Tetapi meutateupeue, untuk berjuang menjadi orang baik, butuh proses. Hase ngon niet tu. Hase ngon rencana. Dia punya tata cara. Meunyoe niet keu gét, nyoe sang nyoe tapeuriksa sidroe-droe lam meuseujid nyoe. Nyang ka tanyoe nyang ka trok-trok teukeunong, pasti na reuncana gét. Lam udép, peungalaman udép na pernah cukup brat seumangat peugét droe. Jadi, iron pajan seumangat inoe kujameun bak umu udép nyoe leupah brat seumangat keuneuk peugét droe. Meukiban, hana jadi-jadi. Keu jadi-jadi hana jadi-jadi. Pakon han gét cara. Ileumèe ka na. Ka tatu'oh teuh nyang gét teuh hana gét. Cita-cita untuk menjadi orang baik dan beramal saleh pih ka na. Tapi hana jadi. Nyang hakikat ubé bu memang bak Allah jih hana baik, jih hana peugah keudéh lé. Nyoe cara adat. Hana jadi. Peue sabab hana jadi? Dua peue. Tanyoe hana jadi gét dua peue sabab. Pertama, tamak pada dunia, yang kedua, panjang angan-angan. Inilah menjadi gét. Tamak keu dunia, peue-peue nyang takalon galak. Nyang hana bak gob, hana bak gob, hawa pih na tanyoe. Hai, ureueng tamak keu dunia biasa keu nyang tagohlom na. Peue nyang hana bak droe geugalak mandum-mandum. Nyang ka na ka galak-galak. Asai ka na, ka na lé galak. Nyang galak ka nyang gohlom na. Watèe ka na, ka na lé nyang galak. Galak ka nyang gohlom na lom. Sabe-sabe picok ata nyang gohlom na. Ya kan? Sehingga hana selesai-selesai. Watèe hana selesai, rencana jih berdua ju. Nyan tarekat-tarekat hana jadi agama. Tarekat macam tarekat mah dan itu memang. Pakon le that urusan. Habéh-habéh. Sibuk tubuh bekerja, sibuk pikiran berpikir. Yang kedua, hana jadi karena panjang angan-angan. Melihat masih banyak peluang ke depan karena hidup masih panjang. Nyang hina hana jadi. Habéh lah. Kiban-kiban ata ureueng nyan. Insya Allah, tapi lé-lé nyoe. Lé-lé nyoe. Iwan nyoe, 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 jadi rumah dia, kan, insya Allah, lé-lé nyoe. Tapi lé-lé nyoe. Nyoe gohlom meukawen, jamu bak lé-lé meukawen. Nyan baru paih dan ibadat. Nyoe gohlom meukawen, dia han paih. Dia roh lom bak teuh keu meukawen nyan dia godaan sapeue lé. Nyan ibadat-ibadat keudroe. Jadi mikir jamu, watèe lé meukawen, ureueng mikir lah. Nyan kalau meukawen, tanyoe meulayeue. Pane na nyoe kan teungoh bulan madu, pane aju. Hana siap. Nah, hana paih siap mantong ubeut itong nyan meugaboh nyan. Ha, paih lah. Ya, ya, dia, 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 dia baru. Nyan saya tuha aju. Ya. Ha, tipèh lagi dia, itu tak tahu jauh ubeut lain. Abu mantong lihat, mai mantong lihat, aduh, pajai tu mai raya. Tapi akibat teuka rayeuk, ka ijak sikula, ka lam pendidikan nyoe hampa. Bah beres pendidikan nyoe miet lé, pane na tahadap gigi lé. Ka tamah lom. Lheueh pendidikan. Tapi keu bunoe lheueh pendidikan, tai peugah hana lé peungan keureuja. Aduh, ka adoe keu dua-dua lé bangkai bayah nyoe. Ha, kiban cara nyoe meukawen hana jeulamé pi bayah, jumpu bayah. Ha, ka susah lé bayah. Hana lé peungan keureuja. Oh, lheueh apa saja, ka lheueh tu, ka lheueh, bah lheueh tu, ka dua pikiran lom. Lheueh tapeukawen jih, jih. Nyan baru ka ibadat keudroe. Di lheueh tapeukawen jih. Hana cuco, laju ka lalong ngon cuco. Laju ka hana lalong cuco, ka keunong cuco. Kok kunci dah, ka lalong cuco. Peue sabab? Karena selalu berpikir hidup ini masih panjang. Dan itu jebakan setan yang paling ampuh membuat manusia gagal menjadi manusia beramal kebaikan. Meunyoe nyang dok tutoe doe, dia hana payah lé. Dia nyang gagal, dia kena di tanyoe. Tadeungoe dakwah, tadeungoe pengajian, di kana niet geuh. Mana jadi? Pajan baru jadi? Jangan tunggu waktu yang terbaik. Jangan tunggu waktu kosong. Semua waktu jadikan itu yang terbaik dengan mengisi sesuatu yang terbaik. Tinggalkan yang kurang baik. Jangan tunggu waktu kosong, nggak ada. Pun lam uroe nyoe tanyoe na teknologi, pajan kosong watèe. Teungoh tanonton-nonton YouTube, kai peuleumah chip, ada dua dengan chip lah. Lalu, iya, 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 cuma teh dua saja tu. Udah, aduh, pula elok, pajan kosong. Selalu terisi. Tiba-tiba kosongkan waktu. Ya sibuk, kosongkan kesibukan. Karena manusia nyoe selalu menyibukkan waktu-waktunya dengan yang lebih menarik di dalam hatinya. Sibuk dengan peue nyang paling tertarik bak hati. Kalau tertarik oleh nafsu, maka akan tersibuki dengan selera-selera nafsu. Kalau tertarik kepada yang baik, maka akan tersibuki dengan yang terbaik. Hana peue. Nah, maka lagèe nyan harus lakukan. Untuk ata nyan, nyoe tapeugah keu mangat, nyoe tapeugah, taleueng peugah keu mangat, ya. Tanpa taufik dan hidayah Allah harus ni. Kenapa kena beri taufik dan hidayah Allah? Oh, ini nyan langsung kerja aju. Langsung aju mulai aju. Bu tadeungoe dakwah, tadeungoe tausiah, kon nyoe pun. Ka jameun ka. Meusti dipeugah, nyan ka ayah peugah na tom lé deungoe, ka jameun ka kudeungoe. Mat, kiban, lagèe siapa? Maka nyoe nyang peureulèe lakukan. Butuh perjuangan. Perjuangan yang paling berat melawan perasaan. Salat itu berat, bukan berat karena butuh energi tenaga, berat di dalam perasaan nafsu. Maka ureueng hana seumayang kon hana watèe, kon hana teunaga. Hai lawan peurasaan doa. Nyan nyang beubuet. Pandai hék. Ya kan? Watèe peurasaan nyoe beu-o, hai tu, karena nyang hana cenderung oleh nafsu, nyan leumoh-leumoh kana, seu-i-seu-i kana, mumang-mumang na. Ha. Ci tapeuleumah nyang seumangat, mumang-mumang di bapak. Ya langsung itu, hana meunye itu teunaga, seumangat, sakét-sakét puléh. Sesuai selera. Maka perjuangan pertama, lawan selera itu. Sehingga kemudian selera mengikuti pertimbangan ilmu. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tamse teuma nyak cut, teungoh leumak dipiep susu. Meunyoe ruh manyak hana kalah, trok ngon tuha ipiep laju. Na peungalaman, lôn na ngon jameun watèe beuet-beuet peugah na ngon lôn ureueng tadeungoe. Geuceurita na ureueng sidroe tadeungoe, hana geulah-lah aneuk lôn. Sayang lôn, asai geulah lé imoe. Meukeurah-keurah imoe, bubé geulah. Sehingga trok kamoe meusé tiep mo. Teungoh duek-duek ngon jamé teungoh mak kamoe dalam ya. Itamong mak dalam ya tiep mo. Hai tu yeupé keu ureueng ramé. Hai kamoe meusé. Pakon bak hana that. Meunyoe di akai brok, akai doa, meunyoe hana kalah, pokok maté tu. Ha, gada-gada akai. Maka man syabba ala syai', man syabba ala syai'in syabba alaihi. Siapa yang terlalu banyak muda di atas sesuatu, sesuatu itu tetap muda padanya. Makna jih, meunyoe akai, akai nyan han tuha-tuha jih. Meunyoe walaupun ureueng ka tuha. Akai brok, meunyoe hana kalah, nyan trok ngon tuha jih han tuha-tuha. Ureueng ka tuha, jih hana tuha. Gitu. Tiba-tiba, lah, ayu. Jadi malam nyoe peugah acara Isra Mi'raj, cilah lagèe akai ka brok nyan. Akai ka idong nyan. Hana peue. Tak jangan menunggu waktu yang paling tepat, paling pas, paling nyaman, paling hana sibuk. Nyan aku dia. An jangan. Tuhan patéh maté peungalaman droe maté-maté nyan. Nyang ata hana tapeueungkeuek, nyang tapeusingoh, mupeucok lagèe nyan. Lheueh singoh, singoh lom, lheueh singoh, singoh lom, singoh lom. Kamoe teupeu ijak. Bak tunda cuma satu hari. Maka apa yang bisa dilakukan hari ini, jangan tunggu esok lusa. Lakukan apa yang bisa dulu. Nah. الله وملائكته يصلون.